Cucu chungkhar kong he pehtlai in Sayaci Nobat Caling nih a ṭialmi nupi ṭha kong he pehtlai in kan rak chimnak caan si rih lai. Innchungkhar pakhat ah hin a biapi bik cu nupi le cio hi an si. An vale an hmuhmi le an chuahpimi lawng i rinh in zeitindah ka hloh khawh lai ti rumro aa zuammi nupile cu nupi ṭhalo an si i an chungkhar an si a fak. Nupi le khuasak tintuk a thiammi innchungkhar cu zeitikhmanh ah an si a fak bal lo. An si a fah bik ah hawi tluktalh in an nung kho. Nupi ṭha le nupi chia tiah ṭhen in kan vun zoh hmanh lai. Zei bantuk khi dah nupi chia cu an si lai? Ziah keimah le ka duhdawt bikmi in pei kaa thim i ka ṭhitmi a si cu. Ka nupi hi nupi chia tiah na ti khawh lai tiin biahalnak na tuah khawh. A si, a hmaan ko. Tuchan ah hin pa pakhat nih nupi a kawl tikah a duh lomi cu a ṭhi bal lo. Asinain a ṭhangchomi chan, IT chan kan vun phak tikah pumpak i hmuh bal lo le ziaza dikthliar in i hngalh lo buin phone i chawnh, ca i kuatnak menmen in aa ṭhi ummi zong an um ve ti kan hmuh. Nu belte hi hlan chan ah khan an duh lo zongah an nu le an pa, an chungkhat nih an hnek chih tawn hna. Tuchan ahcun hnek chih hau ti loin tlangval le ngaknu anmah pahnih an i duh ko ahcun tlikpi le fir tibantuk a tam ngai. Kan Lai nunphung a buarmi kan tampi cang tinak a si. Pa pakhat nih ngaknu pakhat a ṭhit tikah a duh tuk i a ṭhitmi zong a um lai i a fel ruangah a ṭhitmi zong a um lai. Nu pakhat aa dawh tuk kan timi khi zei bantuk khi dah kan ti hna? A mui aa dawh, a sam a ṭha, a tungtai aa remmi hna pawl khi aa dawh ti a si ko hnga lo maw? Mah dawhnak kha culeng in dawhnak lawng a si kho men. Mah dawhnak kha cu lenglei dawhnak lawng a si kho men. Ziaza ṭhatnak, thinlung ṭha ngeihnak le umtu ningcang ṭhatnak le dawhnak zong zohchih a herhnak kha pa tampi nih kan philh tawn. Pa pawl hi zapi zaran cu lenglei dawhnak nih hin a kan molh tawn. Atu chan ahcun pakhat le pakhat i duh lo ahcun i ṭhit um ti hi a um lem ti lo va si kaw. Pa pakhat nih nu pakhat kha aa dawh ruangah duhcia in a helh a si ahcun mah minu a ṭhatlonak kha a hmu kho ti lo. Biaṭha a chim zongah biachia a chim zongah a duh chih dih cang. Chiatnak a tuah zongah a duh chih dih cang caah a hmai milhpiak dih. Mah minu cung i a ṭha lomi khi cu chim lo, an arhli a hmul kawng dihmi le an vokpi a der tuk i a khawm ruh le a keng ruh bo liangluang i a chuakmi hmanh khi aa dawh ngai in a hmuh i minu a duh ruangah a duh chih. Uico sehhrang ngaimi hmanh kha a duh chih i mah minu duhnak tuah le zulh lawng kha aa zuam cang. A helh chin, a duh chin. A hnu ahcun mah nu hmuh loin a um kho ti lo. Tlangval pa thinlung chung cun mah minu kha a ṭhen kho ti lo. Thingtum lehlawng nu lehlawng tiah a ṭhit khawh ve. Cun pakhat a um kho rihmi cu nu lei nih tlangval pa kha a duh hmasa ai. Sihmanhsehlaw pa nih khan cun a duh tuk lem lo nain nu nih khan a vun hleh ciammam i zeiti tuah awk a ṭha ai lo. Kuva te a vun cawkpiak, lakphakti le changreu te a vun dangh. Viber le message in a hei sawm lengmang. Cuka dawr khika dawr ah a chuyi te a kikhang te thawk in pek khat pek hnih te a vun ti i an ei i an ding ṭi. Cu vialte ngaknu nih ṭuanvo a vun lak dih. A hnu ah khan cun a thil vialte a vun sukpiak dih i a vun ṭaihpiak dih. Saṭal ngai in tlangval pa aa chawk cang ai. Zan ah puai kal le video zoh hna a vun sawm lengmang i zanṭim le khuamang ah an ṭinṭi. Khua hnu tuk hna i an ṭin chel ah an inn riah ding hna a vun sawm caan a um tikah cun nu le pa kan ti cu khua fakpi in an ruat kho ti lo. Pa zong lamhlapi tiang a hmu kho ve ti lo. Khuaci an mui cang i a hnu tlawmpal ahcun mah hna pahnih ṭhitumnak puai an tuah ti thawng kan theih cang. Chim duhmi cu i helhnak le i ṭhitumnak kong si loin a nuammi innchungkhar khar si ding tu deuh kha a si. Nu le va timi cu an i hmuh an i ton ning aa dang cio ko lai. Zei bantuk in an va i ton zongah nu le va an si cang ko i nupi ngeih hnu le va ngeih hnu cun Ka nu le ka pa sinah ka um peng ko lai ti awk a ṭhat ti lo caah mah tein i cawm a hau cang. Vawlei cung i kan nun hnawhchanmi hi kan paw ca a si ti usilaw kan palh lai lo. Pathian theih lo ahcun vawlei cung kan nun hi pakpalawng a si ko. Minung a simi paoh nih Pathian kan ngeih cio i kanmah le Pathian cio cu kan biak. Pathian ṭha tein biak khawhnak dingah nupi le zong hi biapi ngai a rak si ve. Nupi le hi amah pumpak in Pathian hngalhcia a rak si ahcun mah innchungkhar cu a nuammi innchungkhar a si ko lai.